Mr. Costello, kangelane. Tulge sisse, laekur, ja pange uks kinni. Kuidas palun, söör? Kapten ei kutsunud kunagi sisse, vähemalt mitte oma kajutisse. Kontorisse seda küll, aga mitte enda poole. Ta viipas järsult käega ning ma astusin sisse ja sulgesin ukse. Ruum oli kosmoselaeva kohta vägagi luksuslik. Ma püüdsin silmi mitte punni ajada, nagu näeksin sellist kajutit esimest korda, kuigi nägin seda tõepoolest esimest korda. Võtsin istet. Kapten tegi suu lahti, pani jälle kinni, surus keele otsa õhukeste huulte vahelt läbi, ta lakkus neid. Ja jõilitas mulle otsa. Ma ei olnud raudset meest kunagi sellisena näinud. Otsustasin, et parim, mis ma teha võin, on vait olla ja seda ma ka tegin. Ta tõmbas ülemisest keskmisest laekast välja kaardipaki ning libistas kaardid üle laua. Tehke kaardid! Ma ütlesin, ja ärge paluge mult vabandust, plahvatas ta. No hea küll. Kui kapten tahab mängida üht mõnusat partiid, et parsekid kiiremini mööduksid, ei hakka mina, siis ma segasin kaardid. 6 aastat olen selle külmaverelise kalasilmade ja kulmudega automaatarvuti valitsuse all olnud ja see on esimene kord, kus ta tehke kaardid, ütles ta. Ma vaatasin talle otsa. Pokker! 5 kaardi pokker! Te ju mängite pokkerit, laekur! Jaa, söör! Ma jagasin kaardid. Ja panin paki maha. Mul oli 3 kolme ja paar pilti. Kapten vaatas kortsus kulmul oma kaarte ja viskas 2 tükki maha. Siis jõllitas ta jällegi mulle otsa. Mul on 3, söör, ütlesin ma. Ta laiskis kaardid käest, nagu neid polekski enam. Kargas toolilt püsti ja pööras mulle selja. Ta kallutas pea taha ja vaatas üles tabloole, millel olid andmed kiiruse, aja, koha ja läbitud vahemaa kohta. Boringen, planeet, kuhu me suundusime, oli kiviviske kaugusel. Veel ainult päeva või 2 tee ning maa jäi väga, väga kaugele. Ma kuulsin mingit häält ja langetasin silmad. Kapteni käed olid selja taga nii kõvasti kokku pigistatud, et liigesed naksusid. Miks te siis kaarte välja ei vahetanud? Küsis ta teravalt. Vaband, nii palju kui mina pokkerimängust mäletan ja omal ajal sai kuradi kõvasti pokkerit mängitud. Küsis jagaja mängijatelt pärast kaartide tegemist, kui palju kaarte keegi tahab ja andiski nii palju, kui palju kaarte mängija lauale pani. Kas te olete kunagi sellist asja kuulnud, laekur? Jaa, söör, olen küll. Ah, või olete, ta pöördus ümber. Küllap ta oli niisama hävitava pilguga vahtinud tablood ning ma mõtlesin, et ime küll, kuidas tabloo katteklaas terveks jäi.
Miks te siis, laekur, näitasite oma kolmikud ilma, et oleksite midagi maha pannud, ilma, et oleksite asemele võtnud ja kõigepealt ilma, et te oleksite minult küsinud, sõõr, kui palju kaarte mina võiksin tahta. Ma mõtlesin selle üle. Ma tahan öelda, sõõr, et me ei ole viimasel ajal pokkerit enam nii viisi mänginud. Te mängite pokkerit, ilma et te kaarte välja vahetaksite. Ta istus maha ning jäi mulle jälle otsa jõlitama. Kes siis reeglid ära muutis? Ma ei tea, sõõr, me lihtsalt mängime. Ta noogutas mõtlikult. Öelge mulle nüüd üht asja, laekur. Kui kaua te eelmise vahi ajal köögis olite? Umbes tunni, sõõr. Umbes tunni. No jah, minu kord oli olla, seletasin ma rutakalt. Ta ei öelnud midagi ning mulle turgatas äkki pähe, et need köögivalved ju õieti ei olegi laeva määrustikus ette nähtud. Ma küsisin kiiresti, ega selline vaht teie korralduste vastu ei käi? Ei käi, ütles ta. Tema hääl oli nii mahe, et ajas kana naha ihule. Öelge mulle, laekur, ega kokal midagi nende köögivalvete vastu ei ole. Oh ei, sõõr, talle see isegi meeldib. Ma teadsin, et kapten mõtles köögi suurusele. See siida oli, et kaks meest tekitasid sellises kohas lausa rahvatungi. Nii on kokk kindel, et iga üks võib teda usaldada, ütlesin ma. Te tahate öelda, et nii olete teie kindlad, et kokk teid ei mürgita. No jah, sõõr. Öelge mulle, kes arvas, et ta võiks teid mürgitada? Kapteni hääl oli veelgi mahedam. Ma tõesti ei tea öelda. See lihtsalt tuli kuidagi ise enesest pealegi, ega kokk pahaks pane, lisasin ma. Ega kokk pahaks pane, kui teda kogu aeg valvatakse, siis ta teab, et keegi ei hakka teda kahtlustama. Kõik on korras. Jälle kordas ta mu sõnu. Kõik on korras. Ma soovisin, et ta seda ei teeks. Ma soovisin, et ta ei vaataks mind niimoodi. Kui kaua on olnud tavaks, et teki ohvitser tuleb vahti üle võtma koos tunnistajaga, küsis ta. Ma tõesti ei oska öelda. See ei kuulu minu kompetentsi. Te ei oska öelda. No mõelge ometi, laekur. Kas te enne seda reisi olete kunagi varem köögis valves olnud? Kas te olete enne näinud, et teki ohvitser toob vahi vahetuseks tunnistaja kaasa või et pokkerit mängitakse kaarte juurde võtmata? Ega vist, sõõr. Ma arvan küll, et mitte. Küllab me varem lihtsalt ei tulnud selle peale. Meil ei ole ka kunagi varem reisijaks olnud Mr. Costellot, eks ole? Peab kõigest kohe teatama kosmoseraadiosse, kui juhtub. Ja järgmises sadamas kuulatakse kapteni tunnistus nii samuti ära nagu meeskonnagi oma. Mr. Costello vaatas meid ja vangutas täis imetlust oma suurt pead.
kui Mr. Costello kellestki hästi mõtles, siis oskas ta seda ka tunda anda. Kolmas tüürimees vaatas kella nii tõusis. Ma pean vahti minema. Kas tahate ühest tulla, laekur? Ma tahaksin temaga veidike rääkida, lausus Mr. Costello. Mis te arvate? Kas te saate kedagi teist tunnistajaks? Jaa, muidugi, kui te nii arvate, ütles kolmas tüürimees. Aga te võtate ikka kedagi kaasa. Kindlasti, vastas kolmas tüürimees. Ma pole end varem ühelgi laeval nii kindlana tundnud, ütles Mr. Costello. Küll on hea tunne, kui sa tead, et vahiohvitser ei saa kunagi korraldusi muuta. Ma mõtlesin nii ka ise ja imestasin, miks me küll kunagi varem selle peale pole tulnud. Ma vaatasin, kuidas kolmas tüürimees ära läks ning jäin sinna, kus olin. Endal hea, kindel tunne ja meel rõõmus, et Mr. Costello tahtis minuga kõnelda. Minuga, kes ma olin lihtne laekur, kuna tema oli ikkagi endine triumvir. Mr. Costello naeratas mulle üli lahkelt. Ta näitas peaga ukse poole. See noor mees jõuab kaugele. Kena inimene. Siin on kõik kenad inimesed. Ta pani imikruusi kuumendisse ja ulatas siis oma enda käega mulle. Võtke kohvi. Minu mark. Ma tarvitan ainult seda, ütles ta. Ma jõin. Ma jõin kohvi ja see maitses hästi. Mr. Costello oli väga helde. Ta laskus istme selja toele ning ta nägu säras, kui ma kohvi jõin. Mida te Poringeni kohta oskate öelda, tahtis ta teada. Rääkisin talle kõik, mis ma teadsin. Poringen on väga kena koht, mida nimetatakse 4-9 normaalmaad. See tähendab, et kliima, raskustung, atmosfäär ja ökosüsteem on 0,9999 ulatuses ligilähedased maa tingimustele. Selle taolisi planeete on teada ainult 6. Ma jutustasin talle planeedi ainsast linnast ja karusnaha küttimisest, mis varemalt oli peamine majandusharu. Mantlid, mis tehakse glankri nahast, on praktiliselt kulumatud. Neil on valges valguses roheline helk ja sinises valguses soe hõõguv punane helk. Täissuuruses mantli võib kokku surutult kahte pihku ära peita, sest nahk on nii kerge ja peen. Oma kerguse tõttu on see karusnahk ideaalne kosmoselaeva laadung. Peale selle oli Poringen viimasel ajal kuulus veel haruldaste isotoopide, toiduainete, ja farmaatsiatööstusele vajalike seemnete poolest ning arvatavasti võiks karusnaha küttimine lõppeda ilma, et Poringen oma tähtsust kaotaks. Kuid nahkade pärast planeet asustatigi. Karusnaha kaubandus oli see, mis pidas linna tema alguspäevil ülal ning praegugi elasid pooled asukad metsas ja küttisid. Mr. Costello kuulas mu juttu igati lugupidavalt. Ma mäletan, et lõpuks ma ütlesin, mul on kahju, et peate maha minema. Mul oleks hea meel teid veelgi näha. Tahaksin teid Poringenil vaatama tulla, kui me sinna sattume, kuid ma arvan, et teiesugusel inimesel
ei ole palju vaba aega. Ta pani oma suure käe mu käsi varrele. Laekur, kui mul ka ei ole aega, kui teie saabute, siis ma leian selle aja. On selge. Ta oskas suurepäraselt anda teistele head enesetunnet. Järgmiseks teate, kutsus ta mind oma kajutisse. Ta pani mu istuma ja ulatas mulle imipeekri täis mahedat punast veini kaneeli järelmaiguga, mis oli mulle uudiseks, ning näitas mulle mõningaid oma asju. Mister Costello oli suur kollektsionäär. Tal oli paar väikest värvilist paberitükki, mille kohta ta ütles, et need olla margid. Need olla margid, mida enne kosmose ajastut kasutati kulutuste tasumiseks paperile kirjutatud kirjade eest. Ta ütles, et kus ta ka iganes ei viibiks, juba üks ainus niisugune asjake võib talle tuua terve varanduse. Siis olid tal ka mõningad juveelid, mitte sõrmused ega midagi taolist, vaid lihtsalt vääriskivid ning iga ühe kohta oli tal ilus jutt. See, mis teil praegu käes on, ütles ta. Maksis ühele kuningale elu ja riigi, mis oli nii suur kui pool ühinenud maakerast. Teise kohta aga seda valvati kunagi nii hästi, et enamik inimesi ei teadnudki, kas ta oli üldse olemas või ei olnud. Sellele oli rajatud terve religioon ja nüüd on ta läinud ja ka usk on kadunud. Nii imelik oli lähedal olla inimesele, kes oli nii rikas. Temaga kohtles mind soojalt ja sõbralikult nagu hea onu. Kui te võite mulle kinnitada, et need vaheseinad on helikindlad, siis näitan teile veel midagi, mida ma kogun, ütles ta. Ma kinnitasin seda ja vaheseinad olid tõepoolest helikindlad. Kui laevaarhitektid üldse midagi on õppinud, siis seda, et inimene peab vahete vahel ka omaette olema, rääkisin ma talle. Ta kallutas pea ühele küljele, nii nagu tal kombeks. Kuidas? Kuidas? Inimene peab vahete vahel ka omaette olema, kordasin ma. Seega, hoolimata kaalust, hoolimata maksumusest, ehitatakse laeva vaheseinad nii, et inimene saaks end omaette tunda, ütlesin mina. Hea küll, ütles ta. Ma näitan teile siis. Ta tegi käsikohvri lukust lahti, avas kaane ja võttis väikesest eraldatud osast välja ühe kellakarbi suuruse asja. Seda lauale asetades käis ta sellega väga õrnalt ümber. Ja see oli neljakandiline, pealt ilusa võrega kaetud ning külje peal kaks väikest hõbedast nuppu. Ta vajutas ühele neist ja pöördus naeratades minu poole. Ja tõsi jutt, ma pidin ääre pealt maha kukkuma, sest kuuldavale tuli kapteni hääl nii valjuna, nii selgena ja loomulikuna, nagu oleks ta otse seal samas meie kõrval seisnud. Ja kas teate, mis ta ütles? Meeskond kahtleb minu mõistuses, kuid te võite kindel olla, et kui keegi siin laeval kahtleb minu võimus, siis saab ta teada, kes siin peremes on ja kui mitte muidu, siis revolvri suu ees. Mis mind nii väga üllatas, ei olnudki niivõrd hääl, kuivõrd sõnad, sest ma olin ise kuulnud, kui kapten neid lausus. See oli tookord, kui nad Mr. Costelloga vaidlesid.
Ma mäletan seda väga hästi, sest ma astusin just siis puhkeruumi uksest sisse, kui kapten karjuma hakkas. Mister Costello, ütles ta oma valju kõmiseva häälega, hoolimata teie veendumusest, et meeskond kahtleb minu mõistuses. Edasi läks täpselt nagu lindil. Veel mäletan ma, et ta ütles, ja kui mitte muidu, siis revolvri suu ees see, söör, käib reisijate kohta. Meeskonnal on omad, seaduses ette nähtud õigused. Ma tahtsin seda ka Mr. Costellole öelda. Enne aga, kui ma sain suu lahti teha, küsis ta. Palun öelge, laekur, kas see on teie laeva kapteni hääl? Ja ma ütlesin, seda on nii tõesti, kui ma siin seisan. Ma ju ise kuulsin, kui ta neid sõnu ütles. Mr. Costello patsutas mulle õlale. Te olete tähelepanelik kuulaja, laekur. Kuidas teile meeldib minu väike mänguasi? Ta näitas seda mulle. Väikest mehanismi vääriskividega ehtenõela küljes, mida ta kandis kuuere vääril, ja peenikest traati, mis viis lülitusnupuni küljetaskus. See on üks mu lemmik kogusid, seletas ta. Hääled! Lindistan kõikide hääli igas kohas, igal ajal. Ta võttis nõela kuue küljest ja libistas tillukese helme pesast välja. Ta pistis selle ühte karbi õnerusse ja vajutas nupule. Ma kuulsin oma enese häält ütlemas. Mul on kahju, et peate maha minema. Mul oleks hea meel teid veelgi näha. Ma naersin südamest. Ma ei olnud iial varem nii kavalat riistapuud näinud. Ja mõtelda, et minu hääl oli seal kogus koos kapteni ja jumal teab, kui paljude suurte ja kuulsate inimeste häältega. Tal oli isegi kolmanda tüürimehe hääl, nii nagu see mõni minut tagasi ütles. Kapteni sillal on hullumeelne. Tuleb midagi ette võtta. Kokkuvõttes oli külaskäik tema juurde äärmiselt meeldiv. Ja siis palus ta mul vaadata, kas ta dokumendid on korras. Ma läksin oma tööruumi ja võtsin nad välja. Reisi ajal hoitakse neid laekuri seifis. Ma vaatasin nad läbi ja kõik oli tip-top. Dokument oli hea hulk, tal oli neid rohkem kui enamikul inimestel. Siis aga leidsin ma paperi, mis mind vihaseks tegi. Ma arvan, et see oli eksitus. See oli teadaanne kõigile. Maalt, keskusest. Teadaanne hoiatas, et konsulaadi ametnikud peavad maa aja järgi iga kuue kuu tagant Mr. Costello tegevusest ette kandma. Ma viisin selle tema kätte. Muidugi oli see eksitus, ta ütles seda ise ka. Ma võtsin selle tema passist välja ja kinnitasin sinna ametliku tõendi, et õnnetu juhuse tõttu on hävinenud üks täistembeldatud leht viisadega. Ta andis mulle selle eest ilusa sinise kalliskivi. Kui ma ütlesin, ma parem ei võta seda, muidu te veel mõtlete, et ma võtan reisijatelt altkäemaksu. Siis ta naeratas ja pani ühe helmekese salvestajasse ja mu hääl ütles, ma võtan reisijatelt altkäemaksu. Ta oli suur naljahamma. Siis aru ei saa, et see on nii. Iga üks teab, et see on tõde. No jah, see võib ju ka nii olla, ütlesin ma vastumeelselt.
Aga mida te teete nende inimestega, kes tahavad oma ette olla? Me aitame neid. Ja kui nad ei taha teie abi, siis on nad kütid, ütles ta kiiresti. Me tõukame nad tagasi metsa, kus tulevadki pahelised solistid. Jah, aga mis saab siis karusnahkadest? Keegi ju ei kasuta enam karusnahku. Vaad siis, kuidas on lood meie karusnaha ostuga. Ja mina mõtlesin, et nood asja armastajatest ametnikud on nahad kuskile ära kaotanud. Naine ütles just nagu ainult endale. Kõik patt algab üksinduse pimedusest. Ja kui ma üles vaatasin, nägin, et ta luges seda ilmse heaks kiiduga ühelt loosungilt. Me pöördusime ümber nurga ning ma pilutasin ereda valguse käes silmi. Olime jõudnud ühe kaubalao juurde. Keskbarakid, ütles ta. Kas tahate sisse vaadata? Vist küll. Ma järgnesin talle mööda tänavat sissepääsuni. Ukse avas laua taga istus üks mees. Noola andis talle kaardi. Mees kontrollis lehe pealt nime ja andis kaardi tagasi. Külaline, ütles Noola, kosmoselaevalt. Ma näitasin mehele laekuri tõendit ja ta ütles. Hästi, kui te aga kavatsete siia jääda, peate end registreerima. Mina ei kavatse siia jääda, ütlesin ma. Mina pean tagasi minema. Ma sisenesin Noola kannul. Ruum oli viimase võimaluseni tühjaks tehtud. Kui oleks veel üks kandetala ära võetud, ei oleks katus enam peal seisnud. Ei olnud ühtegi varjatud nurka, ühtegi riiulit, ühtegi kardinatega eesriiet. Üle terve põranda oli vist küll oma 2000 voodit, koikut ja madratsit tihedalt neljalistesse rühmadesse paigutatud, mida üksteisest eraldasid. Vaevalt kämbla laiused vahed. Valgus oli pimestav. Iga jalatäis maad kümbles helgiheitjate kollakas valges säras. Noola ütles, valgusega harjub ära. Paari kolme öö järel seda enam ei märkagi. Kas tuleesid siis ei kustutata kunagi ära? Oh ei, ei! Siis märkasin ma veevärgi seadmeid, dusse, vanne, kraanikausse ja muud. Kõik oli paigutatud ühe seina äärde. Noola jälgis mu pilku. Sellega harjub ära. Parem kui kõik on avalik, et kurat sekundikski sisse ei hiiliks. Nii räägivad lusillid. Ma lasksin paikariidest kotiimid. Costello, kes teiega ühte toitu ei söö, kui kes sisendab teile kartust mürgitamise ees. Costello, kes teab, et seljadaga on 300 aastat ohutud planeetide vahelist lendu, aga kes kartust sisendades paneb valve ohvitsere ise endas kahtlema, kui ei ole tunnistajaid. Costello, kes nähtamatuna kõike seda juhib. Jumal küll. Costello ei hooli ju millestki. See ei olegi printsiip, see on Costello! Kes levitab kõikjale hirmu, et oma võimu tugevdada.
Ta tormas välja, ise raevust nuttes. Ma pean tunnistama, et ma olin natuke põrutatud. Oleksin vist selle tema jutu üle isegi mõtlema hakanud, aga ta tappis enda ära. Ta tappis enda ära enne, kui me maa peale jõudsime. Ta oli hull. Mulle õlale. Siis haaras ta mul oma suure kämblaga ümber vasaku käsivarre ning tõmbas mind veidi ligemale. Ta vaatas üles künkale, kus Barney nõjatus vastu autot ja tegeles oma asjadega. Siis vaatas ta üle järve ja siis üles taevasse. Ta tasandas häält. Laikur, teie sugust meest on mul just vaja. Kuid eks ma öelnud seda teile juba varemalt? Ta vaatas jällegi enda ümber. Me veel tegutseme, laekur. Meie kahekesi, meie võidame nii kui nii. Tulge kaasa, ma tahan teile midagi näidata. Ta läks minu ees liivaranna serva voole. Tal oli ümber ainult niudevöö, kui ta liikus ja rääkis, nagu oleks tema käsutuses ikka veel soomusauto ja saatjaks 6 patrullautot. Mina koperdasin tema kannul. Ta sirutas käe taha ja peatus mu ning laskus siis põlvili. Ta ütles, kui neid vaadata, tundub nagu oleksid nad kõik ühesugused. No pois, las ma ainult näitan teile midagi. Ma vaatasin. Tal oli seal sipelga pesa. Need ei olnud maa sipelgate moodi, need olid suuremad, aeglasemad ja sinised. Ja neil oli 8 jalga. Nad ehitasid pesa liivast, mida nad sidusid süljega ja uuristasid pesa alt käigud läbi, nii et pesa seisis nagu väikestel tolli või kahepikkustel sammastel. Nad paistavad sarnastena. Nende käitumine on ühesugune, aga küll te näete, ütles Mr. Costello. Ta avas süntiinist koti, mis lebas liival. Ta võttis sealt välja surnud linnu ja mingi rinnakorvi, mis sarnanes Caragno tarrakani omaga. Need tarrakanid võivad kasvada kuni käsivarre pikkuseks. Ta pani linnu ühte kohta maha ja tarrakani teise kohta. Nüüd vaadake, ütles ta. Sipelgad kogunesid linnu ümber. Roomates ja näkitsedes, kõik agarasti ametis. Aga mõned suundusid tarrakani juurde, lükkasid seda tuhnista ümber. Minister Costello võttis ühe sipelga tarrakani pealt ja laiskis tal kukkuda linnule. Sipelgas keerutas ringiratast, siis trügis teiste vahelt läbi ja ronis üle liiva tagasi tarrakani juurde. Näete, näete, ütles Mr. Costello innuga. Vaadake! Ta võttis ühe sipelga surnud linnult ja laiskis tal kukkuda tarrakanile. Sipelgas ei hakanud tarrakani pärast aega ega uudisimugi raiskama. Ta keerutas korra ringi, et õiget suunda leida ja paadavai otse tagasi surnud linnu juurde. Ma vaatasin lindu. Tema roomavas sinises kattekuues ja vaatasin tarrakani tükki 2-3 aplõõgiaga ja siis vaatasin Mr. Costello poole. Ta ütles vaimustunult. Kas te saate aru, mida ma mõtlen? Umbes 1/30 sööb midagi muud ja see ongi, mida me vajame. Kuhu te ka ei vaataks, laekur? Kui te küllalt kaua asju jälgite, siis leiate ikka viisi, kuidas enamiku pöörata vähemuse vastu. Ma vaatasin sipelgaid. Nad ju ei sõdi. Uudake üks hetk, ütles ta kärmelt. Üks hetk! On vaja ainult viia need linnusööjad arusaamisele, et tarrakani sööjad on ohtlikud. Nad ei ole ju ohtlikud, ütlesin mina. Nad lihtsalt on teistmoodi. Mis siin vahet on, kui asja lähemalt vaadata? Nii me siis paneme linnusööjad kartma ja nad tapavad kõik tarrakani sööjad ära.
No jah, aga miks nad peaksid seda tegema, Mr. Costello? Ta naeris. Teie poist, te meeldite mulle. Mina mõtlen, aga teie töötate. Ma seletan teile. Nad kõik on pealt näha ühesugused. Nii pea, kui me oleme saavutanud, et need ajavad need teised välja, ta osutas vähemusele tarakani ümber. Ei tea nad enam, kes nende endi hulgast võiks olla tarakani sööja. Nad hakkavad muretsema ja on valmis kas või nahast välja pugema, et neid ainult ei kahtlustataks tarakani söömises. Kui neil juba küllalt kõvasti hirm naha vahel on, võime nendega teha, mida aga tahame. Ta kükitas maha, et sipelgaid jälgida. Ta võttis ühe tarrakani sööja ja pani selle linnu peale. Mina tõusin. Ma tulin ainult hetkeks, Mr. Costello, ütlesin ma. Mina ei ole sipelgas, lausus Mr. Costello. Kuni minul on üks kõik, mida nemad söövad, võin ma neid panna tegema kõike, mida mina iganes tahan. Ma tulen kunagi veel, ütlesin ma. Minust jäi ta vaikselt oma ette rääkima. Ta vaatles sipelgaid, tegi oma plaane ja ei pööranud mulle enam mingit tähelepanu. Ma läksin tagasi Barney juurde. Ma küsisin talt ängistusega. Mida ta seal teeb, Barney? Ta teeb seda, mida tegema peab, ütles Barney. Me läksime tagasi auto juurde mäest jälle üles ja läbi surve tara. Natukese aja pärast ma küsisin, kui kauaks ta siia jääb. Nii kauaks, kui ta tahab jääda. Barney oli kuidagi napisõnaline. Keegi ei taha ju kinni peetud olla. Jällegi tuli ta näole see imelik ilme. Nightingale ei ole vangla. Ta ei saa ju välja. Vaadake, sõber, me võiksime ta ümber lülitada. Me võiksime tast isegi laekuri teha. Kuid me ei tee juba ammu enam midagi sellist. Me laseme inimesel teha, mida ta tahab. Ta ei ole kunagi tahtnud valitseda sipelga pesa üle. Et kas tõesti või, küsis Barney. Mul oli vist niisugune ilme, nagu ei saaks ma aru ja ta lisas. Kogu oma elu on ta kujutlenud, et tema on inimene ja kõik teised on sipelgad ja nüüd on see tema jaoks tõeks saanud. Inimsipelgaid ei juhida enam iial, sest ta ei pääse neile enam iial ligi. Ma vaatasin läbi tuuleklaasi sädelevat torni. See oli mu laev kauguses. Mis seal Boringenil juhtus, Barney? Mõned tema jüngrid sattusid maailmasüsteemi teistesse osadesse ja selle ühtse inimkonna idee levik tuli peatada. Ta oli natuke aega vait, mõtles ja juhtis autot. Ärge pange pahaks laekur, aga te olete lihtsalt nüripäine af. Mina võin teile seda öelda, kui keegi teine ei ütle. No hästi, ütlesin ma, aga miks siis? Me pidime Boringenile, mis kunagi oli nii vaba ja nii muretu väevõimuga sisse tungima. Me jõudsime Costello asupaika. See oli korralik kindlus. Me saime tema ja ta dokumendid kätte. Tema tüdrukut me ei saanud. Ta tappis tüdruku. Aga dokumentidest meile piisas. Natukese aja pärast ma ütlesin. Ta oli alati mulle hea sõber.
Kas tõesti? Mina ei öelnud midagi. Ta sõitis vastuvõtujaama ette ja peatas auto. Ta ütles. Costellol oli kõik teie jaoks valmis mõeldud, kui te oleksite tema juurde läinud. Tal oli täiesti ehtne lindistus teie häälest, mis ütleb. Inimene peab vahete vahel ka oma ette olema. Kui te oleksite tema juurde läinud, oleks tal teie vaos hoidmiseks vaja olnud ainult ähvardada see avalikuks teha. Ma tegin ukse lahti. Milleks te teda mulle pidite näitama? Sest me usume, et inimesel tuleb lasta teha, mis ta tahab, nii kaua kui ta kellelegi teisele häda ei tee. Kui teie näiteks tahate minna tagasi järve äärde ja Costello heaks töötada, ma viin teid sinna. Ma panin ukse hoolikalt kinni ja läksin stardikünkast üles laevale. Ma tegin oma tööd ja kui aeg täis sai, tõukusime ära. Olin rööpast väljas. Mitte sellepärast, mis Barney mulle ütles, ega ka mitte Mr. Costello pärast või sellepärast, mis temaga juhtus, sest Barney on parim psühhiaater kosmose laevastikus ja Nightingale on haigemajaks ilusaim planeet universumist. Mind viis rööpast välja mõte, et enam kunagi ei saa minusugusele tobule osaks Mr. Costello taolise mehe soe, õrn ja tuge.